Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bosku, kembali lagi bersama Jagone Dewe, channel yang selalu menyajikan hal-hal bermanfaat seputar dunia perayaman. Pada kesempatan kali ini masih seputar dunia pengobatan bosku. Mengobati ayam ngorok versi kedua. Pada saat pengecekan kandang di malam hari, terdengar suara mendengkur pada salah satu ayam, kurang lebih pada waktu jam 8 malam. Ini adalah bukti ayam gangguan pernapasan bosku. Ayam mendengkur sangat keras. Perlu diingat bahwa obat ini dosis tinggi, jadi baik digunakan ketika ayam mengalami ngorok akut. Ngorok akut adalah di mana ayam itu mengalami gangguan pernapasan yang sudah diobati dengan obat dosis rendah dalam waktu 5 hari tidak kunjung sembuh ya bosku. Bahkan ada yang sampai 1 minggu tidak kunjung sembuh. Nah, obat ini bisa menjadi solusi terakhir untuk mengatasi hal tersebut. Obat ini bernama metilprednisolon. Bisa Anda dapatkan di apotek terdekat. Harga kisaran 5.000 sampai 6.000 rupiah. Langkah pertama, bersihkan tenggorokan ayam tersebut, keluarkan lendirnya. Kemudian berikan 1 tablet metil dan berikan minum sedikit saja. Setelah selesai, kembalikan ayam pada tempat semula dan biarkan ayam beristirahat. Lanjut cek kondisi ayam di pagi hari, kurang lebih jam 8 pagi. Jika makanan dalam tembolok masih sisa, buatkan racikan minum, yaitu 2 butir tetaklor dan sepucuk merica bubuk. Kemudian campurkan air sedikit saja. Hal ini untuk meningkatkan imun pada ayam tersebut dan juga mengatasi melancarkan pencernaan ayam tersebut. Setelah selesai pemberian minum, kembalikan ayam pada boxnya. Saat pengobatan, ayam jangan dijemur dulu ya bosku.
cek lagi kondisi ayam di saat malam hari sekitar jam 8 malam. Jika ayam masih mendengkur, maka ulangi lagi pemberian metil. Tetapi jika ayam sudah tidak mendengkur, cukup bersihkan saja tenggorokannya. Berhubung di sini ayam saya sudah tidak mendengkur, maka cukup bersihkan tenggorokannya saja, keluarkan lendirnya. Oke bosku, pengobatan ini sukses. Jangan lupa like jika menurut kalian video ini bermanfaat. Komenlah jika kalian kurang paham. Sampai ketemu lagi di video-video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.